Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei gaychamv hei Luk rui hymei theilayna palou pi tuang e. Luk kabamv 5 karian 1 khou rui 11. Zaengnei khatmei kangdai Ravguangc lat nking khang Jisu daeng khou huang guang bam khwan e. Khoutei kamei Gennesaret zeilat paeng khou ding bam khwan e. Mi khou tei chiak khiu bammei achuan nei tuang rung kanei duitin khou lou bammei ta kamei how the. Khoutei rung akhat khou mi kiu Simon tuang rungc khou gulana duitin khou rui chaugutmei khang kakhou sa the. Kumna kamei rung khou tei dungc key lana meic kangdai khou tei nchamlou the. Kamei sa tang pwkhou, Dui nthukmei thangc gu ro, kumna nangniw chiak guay tei kha nim khang mpat key o, twna Jisu rui Simon khou sa the. Kaipouc, aniw zingbangc karam thangc the, tiki khatna sini nimtow mak ge. Tiki nang rui samei theilayna ai chiak kiu mpat key ni the, twna Simon rui daw the. Kumna kaniw mpat key ti khou kha pang kangdai akhat gau bin the. Kumna kaniw tuang chiak kak ni kum the. Khoutei rung baihmei khou bammei kaniw pammei nunc ta tei guang khalou khang baanc zapna kaw the. Khoutei kaniw guangna rung kanei tei lou padikna mi rung kanei tei kalim kaizay ni kum the. Hei tei how lana Simon Peter rui Jisu phay daeng khou khum keyna, Poubauhmei, akhou rui tat pat kan o. Ai thu nuanmei de, twna sa the. Simon akhatni kapammei nunc tei kaniw kha heizu nimmei khou tei hala la the. Simon pammei Zebedi na James le John ni mi kum uay the. Khoutei Jisu rui Simon khou sa the, Ping riu, ntaw rui thauna nang maansei nimmei achuan sw puni the. Kumna kaniw tuang rung nei tei duipaeng khou zay patlouna ramh guayna gallouna kaniw Jisu thei lay tat the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zaeng khou bammei nziandiangmei asei kaina guay thiu, asei pangu tangmei nthaeknei ordinary kakum kaganv khou hei Ringhpouc Ravguangc ruina aniu tei hei kawlouna, nzianlouna, makalouna khatni aniu khang raeng gaymei tiiloumei tuang lam tei palou reymei kaneimei khatni gaychamv khou rui aniu kinglou kan the. Palou reymei khou tei muhzwng Isaia ta tabui thiak swna Ringhpouc rui kawlou kan cho? Kamei hei biu makmei khatni lui makmei bangc akhat swna bam khwan sini, Ringhpouc rui katuang baanchara ndiulouna khatni kamei ruina kachi khou kahilouna chuang bammei mei thin tei kakhou kahilouna katei hei muhzwng khang kadahlou kan the. Kakhuay guay tei latgatlou kan the, kanuan guay tei kuaklou lana Ringhpouc Ravguangc ruina kata hei ndiulou kan the. Mission tuang taanv taanv khang, Ravguangc latsa khang, Ravguangc latkaeng dinc khang kata hei kawlou kan the. Kumna palou kaneimei khou tei aniu matat pi kan khou Saint Paul ruina Jisu Khrista ringcthau datmei tuang lam khou sakhi swna kamei hei Khristianmei guay ta rai riu bammeipu akhat re, Saul tw bammeipu e. Kumna khou sini Ringhpouc Ravguangc Jisu Khrista kamei kahak ruina kapanty khou guanglou pui zaeng khou rui, kakhou hei charynmei taanv lialou pui zaeng khou ruina, katan zianlang pui zaeng khou ruina, khatni katuang gaychamv, katuang nthanmei latrik paan khou ruina katei hei ringh bam khou zay guanglou datna, Kaipouc Jisu Khrista aniu khang theiclouna ringcthau datna meic kaguayna khou lialoumei lam tei kamei ruina sakhi swna kamei rui dindauh kan the. Kamei hei kaziap akhat swna, ndiuloumei akhat swna, kamei ruina gaychamv zaeng khang rui twna kapanty kat patlouna meic kaguayna khang missionary journey hei taliang kanei kathumhna kumna taloumeipu the. Heikumna aniu gaychamv matat pi kan khou hei sei hei Poubauhmei Jisu Khrista ruina kaziap, reyliangmei ziap ta aniu patow e sam kiu thu kaziap reyliangmei guay ta Jisu Khrista rui kathei lay kaniw khang kaw kan e. Dui thuk thangc gu ro, kumna nangniw chiak guay tei kha nim khang pat key o twna Jisu Khrista rui sa lana kaniw tei hei athei lay o twmei tuang cham khou ruina aniu khang tabui tuang dilou cho? Nguay, tingmei pum hei aniu khang charyn charynmei tuang miracle hei nai bam e. Thowkumhmei lwmmei kaguay ruina, lwmmei mik ruina, Peter khatni kaziap baihmei nunc guay rui na miraculous catch khou, charyn nimei tuang kha group kang daihmei ta gaubing khang kumna, gubing khang kumna, aniu panty khou ni Ravguangc tuang charynmei tuang zauzian, charynmei tuang miracle hei nai bam e twmei tei lwmmei mi rui how puni. Thow kummei rui na lungniam kaimei rui na how puni the. Tabui cho tiki, Ravguangc rui na aniu guay tei hei kau e. Khrista rui na aniu ta ndiulou e. Dui thuk thangc tei guro. Heikumna mi mbaanv kandih khou katuak katitmei rui na nai bam khwan sini, nangniw rui na meic guay tei tei zauclou mana, Ravguangc rui khalou nimei tei tei zauc o. Khrista thei lay zuanna, lay nana lay zuan ta ru, kamei rui na aniu guay tei hei kau e. Nuanmei pamei sw bam khwan sini, aniu tei hei katuang taanv taanv khang, katuang siamruai sw kandi khang kawloupui tuang the. Hei zaeng rui na aniu Peter rui sa khang kumna matat khou, Peter rui zauc khang kum, aniu ni zauc khou. Tabui cho tiki Peter kha nim heimei pu de, Galilee zailai khou, Gennesaret khou, Tiberias khou kamei rui kha nim hei liangmei pu kumna professionals na bam khwang de. Kum bam khwan sini kamei zingbangc thang, ganv thang the, siak phay thang the, kum khwan sini phang mak khe. Jisu Khrista rui na kakhou hei nthukmei thangc ganv kai tio twna samei ganv khou, kamei rui na thingtaanv taanvmei pu tiki kalat la ni tu ram mak ge twna sa mak ge tiki, lungniamna ganv khat tuang suggestion tei tei laa lana, kamei rui chiak ganv kai bi ganv khou kha charynna phang kan e. Heikumna zaeng rui aniu panty khou ni thow kummei rui na suggestion tiiloumei nai puni. Nang rui taanv chui taanv gay bammei, nang rui heimei tuang taanv tei, experience naimei tuang taanv tei taanv bam khwan sini, guang tang makmei ganv khou, alau puna rui sini, alau puina rui sini, ntumei rui na sini, gaymei rui sini nang khou suggestion tii pi kan khou, nang ni laalou pun de, ai ni laalou puni de. Nde thei, puang lun chui thei mi tei miracle pat pula ge. Tiki lungniam kaina kamei rui samei chum khwang e twna aniu rui laalou lana try sw ti thei aniu khatni miracle peyna nai puni twmei tei Peter rui na aniu khou dinclou pi tuang the. Kamei rui na ramh thay di sini, kamei rui lungniam kai kamei tei rui na aniu khang dincloumei thu, Poubauhmei Jisu Khrista tei ai thu nuanmei de, ai thu pamei de, akhou rui tat pat kanu samei tuang latkaeng rui na aniu guay khang gay kamei tuang dinclou e. Lungniam kai ni nai, Ravguangc hei kangam dai twmei ta dinclou e. Heikumna charynmei tuang miraculous catch tei phang pi kan khou, charynmei tuang taanv tei ndauhlou pi kan khou, Jisu Khrista thei Peter rui na khatni kaziap baihmei guay rui na katan kingna kalat piuna khatni kathei lay ta kan the. Kumna zaeng khou rui aniu ni Ravguangc ta laatow e thei, kaziapmei swna kathei lay ta ngam puni dai. Nguay, lwmmei maansei khang thu charyn charynmei tuang taanv aniu khang talou bam tuang the. Jisu Khrista rui na sei hei aniu khang tiiloumei tuang latkaeng khou rui na aniu tabui thay nina cho? Aniu lungc kei nimei duan khou tabui thay nina cho? Aniu panty khou hei zinghmei khatni mikdui kaimei nzaeng di khou tat bam khwan sini, aniu panty khou hei swnuhmei rui na, ryanramei rui na aniu tei hei kalim khang sw bam sini, aniu panty khou hei katuak katimei rui, nkhamnammei rui, aniu panty khou lungcgaymei rui na padik bam khwan sini, Jisu Khrista khou, Poubauhmei ai nang khou lwm the. Zing bam khou ni, gaanv bam khou ni, ganv kai khou ni, tingpalik khou ni, tingriu khou ni, nchu khou ni, lwm khou ni, nang khou ai lwm bam ni the twna aniu ni sa ngam puni dai. Kakhou lwm di thei aniu khou charynmei tuang miracle, charynmei tuang taanv ringhpouc rui talou puni the. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang ramzian rui tiipadiklou diu. Ravguangc tuang providence khou rui na aniu khang tiguak tigayloumei khatni khang galoumei mphang kan diu. Hamei thei, aniu rui na Ravguangc khou lwm tiipa zaeng rui na aniu khang duang gay man gaymei charynmei tuang miracle, tingmei pum Ravguangc rui tingnei saulouna, puan gaymei liulouna, taktu tazang titulouna ringh khang swlou ding e twmei lungning tei nai kan diu tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Neihlamei tuang nthaekc nai twna meic guayna ta saengthuan riulou pi tuang the.